Saluton, mia nomo estas Juan Antonio Torres, mi loĝas kutime en Sevilo, do mi eklernis Esperanton la jaro 2005, kaj post tiu, bone, mi estis artisto antaŭe la akcidento, kaj nun mi ne povas doni muzika koncerto, sed mi vojaĝas sufiĉe. Do mi multaj Esperanta kongreso, Pollando, Bjalistoko, Pollando, Usono, Brazilo, no, pardonu, mi diris Brazilo, sed ja pasporto. Do, Rom, Italio, Jerusalemo, Azio, multaj. Multe kongreso, kaj mi konis multaj homoj, kaj estas vere mirinda trovi persono kaj en la Universala Kongreso paroli kun nigra homoj, kun ĉina homoj, kaj estas mirinda havi lingvo por havi persona rilato. Ĉar mi havas tiun ideo ekde mia pli juna aĝo, ĉar mi pensis, ke la homa komuniko, la konversaco estas mirindega maniero por havi rilaton, personan rilaton, fratan rilaton kun ĉiuj. Kaj kiam mi komencis eklerni anglan la lingvo, antaŭe la akcidento mi parolis sufiĉe bone la franca, sed la anglana, bonjour, no, good morning, good afternoon, no pli. Bone, mi komencis eklerni la anglan la lingvo, kaj en tiu momento mi konis pri senpaga kurso de Esperanto, kaj mi iris al tiu kurso, sed mi ne volis, kiel mi estis lernanta nova lingvo, mi ne volis ŝanĝi, havi du diversaj lingvo, du lerni en tiu momento. Mi lasis, kaj 2 jaroj poste mi komencis, mi sekvis pli intensege, estas vere mirinda. Kaj Mi pensas, vere mi havas tre, tre stranga, mi komprenas, ĝi povas esti, mi ja havas tre intensa spirita sento, kaj mi kredas, ke la Esperanto markas la vojo por atingi la internacia vera lingvo, kaj mi kredas, ĝi estas vere, vere tre preta tiu kompleta, perfekta lingvo, kiu estas la Esperanto. Do, mi pensas, en tiu momento, kiam la Esperanto naskiĝis, en tiu momento la Francio estis la granda lando, kiu kontrolis la mondo, kaj nun estas la usona lando la ĉefa. Mi kredas, ke unue ni devus atendi, ke mi kredas sincere, ke ĝi alvenos baldaŭ, la spirita revolucio de la mondo, kiam ni komprenus ĉiuj, ke estas tute freneza ideo havi diversaj lando, unu lando la alia, ke en la mondo estas miloj, mil, mi ne konas kiom da pli landoj. Do, mi kredas, ke tio estas freneza ideo. Kiam ni komprenus, la tero estas la lando de tuta teranoj, ni povos serĉi por una nura lingvo por havi perfekta frata interkomuniko. Tre bone. Kaj mi pensas, ke la Esperanto markas la vojo, la inteligenta vojo por havi tiu perfekta rilatoj, interkompreno. Mia urbo sufiĉe, mi loĝas en Sevilo, estas sufiĉe da esperantisto, ne tro, bedaŭrinde, sed mi pensas eble 50 aŭ 60, mi havas rilato, eble 10, 15.